Psalam 68. Ustaće Bog i rasuće se neprijatelji njegovi i pobjeđi će od lica njegova koji mrze nanj. Ti ćeš ih razagnati kao dim što se razgoni. Kao što se vosak topi od ognja, tako će bezbožnici izginuti od lica Božijega. A pravednici će se veseliti, radovat će se pred Bogom i slaviti u radosti. Pojte Bogu, popjevajte imenu njegovu, ravnite put onome što ide preko pustinje. Gospod mu je ime, radujte mu se. Otac je sirotama i sud je udovicama, Bog u svetome stanu svom. Bog samcima daje zadrugu, sužnje izvodi na mjesta obilna, a nepokorni žive gdje je suša. Bože, kad si išao pred narodom svojim, kad si išao preko pustinje, zemlja se tresijaše i nebo se rastapaše od lica Božijega i ovaj Sinaj od lica Boga, Boga Izraelova. Blagodatni si dašt izlivao Bože i kad iznemagaše dostojanje tvoje, ti si ga krijepio. Stado tvoje življaše ondje po dobroti svojoj Bože, ti si gotovio hranu jadnome. Gospod daje riječ. Glasnika veliko je mnoštvo. Carevi nad vojskama bježe, bježe, a koja sjedi doma, dijeli plijen. Smirivši se u svojim krajevima, vi ste kao golubica kojoj su krila posrebrena, a perje joj se zlatni. Kad je svemogući rasipao careve na ovoj zemlji, ona se blistaše kao snijeg na Selmonu. Gora je Bazanska, gora Božija. Gora je Bazanska, gora Humovita. Zašto gledate zavidljivo gore Humovite? Evo gora na kojoj omilje Bogu živjeti i na kojoj će Gospod živjeti do vijeka. Kola Božijih ima sila, tisuće tisuća, među njima je Gospod, Sinaj u svetinji. Ti si izašao na visinu, doveo si roblje, primio darove za ljude, a i za one koji se protive da ovdje nastavaš, Gospode Bože. Blagosloven Gospod svaki dan. Ako nas ko pretovara, Bog nam pomaže. Ovaj je Bog naš, Bog spasitelj, u vlasti su Gospodu vrata smrtna. Gospod satire sve glave neprijateljima svojim i vlastito tjeme onoga koji ostaje u bezakonju svojem. Reče Gospod, od Bazana ću dovesti, dovest ću iz dubine morske, da ti ogrezne noga u krvi neprijateljskoj i jezik pasa tvojih da je liže. Vidješe kako ideš, Bože, kako sveto ide Bog moj, car moj. Naprijed iđahu pjevači, za njima svirači, sred djevojaka s bubnjima. Na saboru blagosiljajte Gospoda Boga koji ste iz izvora Izraelova. Ondje mladi Benjamin starješina njihov, knezovi Judini, vladaoci njihovi, knezovi Zabulonovi, knezovi Neftalijevi, Bog tvoj darovao ti je silu, utvrdi Bože ovo što si učinio za nas. U crkvi tvojoj u Jeruzalemu carevi će prinositi dare. Ukroti zvijer u ritu, krd volova steocima naroda, da bi popadali pred tobom sa šipkama srebra. Raspi narode koji žele bojeve. Doći će vlastela iz Egipta. Etiopija će pružiti ruke svojeg Bogu. Carstva zemaljska, pojte Bogu, popjevajte Gospodu, koji sjedi na nebesima, nebesa iskonskih. Evo grmi glasom jakim. Dajte slavu Bogu. Veličanstvo je njegovo nad Izraelom i sila njegova na oblacima. Divan si Bože u svetinji svojoj, Bog Izraelov daje silu i krijepost narodu. Blagosloven Bog.